Patapata o lima. Aiga! Taki! Taki! Kura! O le manatu o le akoakoa ia tatalo i le Atua e faaofoina mai ia le tuu atu ai ia latou afai ua latou fia malo ia e luga ia latou le faiga. Faalegi mai le alii, e aumai lava e le alii avanoa i so o se mea, a ua le lelei foi le potu aoga, ia a o lea e maua le lumanai i le lakapi aua le lumanai o aiga. Ae fautuaga mo tatou ia ua maua le avanoa e taaalo ai ma aoga ai, ia a faapea ua pele le lakapi ia oe, fai pei o se mea faapelepele ma taua ia oe, aua e te maumauga le kalegi foai e le alii. Ia o matou le tapena i luga o le tau, a lagi lelei, ia ua taalo faalagi lelei, ae a timuga foi, ia ua fuafua faapena ia taaloga a le fanau. O sa fai manu au aoga nei le aoga kolisi maualuga o Palalaua. Ia mo luga tapenaga e le faapea o le agaga o le faamaualuga. Ia le omai lava au o le Malo e le o syllabus. O le kapiteni o le auga Vaimauga, sau mai Moka, 12 ia tausaga. O te na champion i fitu, o champion i 15, faamasanoaga lea.